Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga inta ikan biag ita, ket manipod ken ipagayam tayo nga Sandra. Kastoy man ti linaon ti surat na. Dear Miss F, maysa a naragsak ken nagasat nga aldaw, ti innak ikablaaw ken kadagiti padak a dumdumngeg ditoy programam. Ilinged na kumalatan itinagan nga Sandra, manipod probinsya ti La Union. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ipadrama toy padas ko. Padas nga amok a makaibati iti adal kadagiti makangeg. Miss F adda maysa nga anak ko, iso ni Joshua. Da kami langan adwa ti agdanten na ita gaputa pinanawan da kami metten ti amana. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Makauma ti kastoy abiyang. Kastoy lang kanayonan. Puro problema. Awan pa'y makukwarta. Bigbigat bakit? Day tangiwat mo manan timang mangag. Kababayin ka dagiti ka arubay. Isong agulimak ka. Aha! Agulimak asasawam. Sika ti agulimak, Victor. Sika amin ti akin gapuanan iti kastoy amapaspasamak. Nakarkaron ti panagrigrigat tayo. Manipod nagsubli tayo dito'y probinsya. Kasanumat ngamin, day tala pa nagtalon ti ammom nga aramidan. Di mo mat ammo ti dumiskarte, kari ka akari, ngam awan mat matungtungpal mo. Ha? Inton kaano tayo pa'y agumin awa, nukas tammet lang kanayonan. Hay, makauma! Oy, si Cassandra, aglablabas ka na. Pinalubusan ka lang arudin nga agtrabaho iti faktorya ni Mr. Cheng. Ngam ado pa'y la reklamo. Kasanumat ngamin, sang kasapol, sang kasakmol, awan pa'y uray piso amabati. Tay adda kumamat na wadwad apang allowance nga uray saan nga agubra ti tao. Uray itilasod laang ti makaduwinggo. Ha? Makaumabiyag. Hindi ka makaanos, pumanaw kan. Anya? No nauma kan, naumak matan. Puro ka reklamo. Nauma ako na makangkangag di tangiwat mo. Basta agsaw ka, siyak ti pagpabasulon no apay nga agrigrigat tayo. No nauma kan, nawaya ka na pumanaw. Itugot mo maten dayta anak mo. Tano siyak, jak lamasango nga gaywan iti may sang abnormal. Ay na, makauma ka talaga, Victor. Intun kon panawan kayon nga agpayso. Ibati ka manan kin ni Antim Delia, ha? Agsingsingpat kawan. Di mo parigatan ni Antim. Manang Delia, mapanakon. Si kapay lati makaamukin ni Joshua, Sige, Sandra. Agan-anad ka. Napanan ti inam, Joshua. Apay nagsangit ka ngay. Delia? Ala, huston ka, anakan. Di ka nagsangit. Apay, inungtan nakakaditi inam, sakbay ti papanaw na. Sa andak labda nanang tatang. Ay na, saan ka kumangag panunot iti kasta? Love na kadagiti dadakkel mo kaanakan. Mamati ka kanya. Saan? Ati?
sa andak lab ngamin ada sa sakit ko. Daytoy ti kanayon alaglag ipam, Joshua. Awan tinaganak asaan amang ipatpatag iti anak da. Nalabit nga adulaang ti pakakumikuman da ita. Iso adita kaunay maasikaso. Di mo ay ayan ti bagihim kaanakan. Saan agapot adda sakit mo kat awanan serbim. Saan tayo anagayatan ang maaddaan ka iti kasta sakit. Agbalin ka kit di anatib ka, Wan. Win, auntie, thank you. Kumusta ni Joshua, Manang Delia? Adda iti folding bed, itay pa nakaturog. Dinigos kan pinakan kumatan. Ringa ka din. Madamdaman tan Manang. Urayan mi pa'y ni Victor. Ay, Sandra ating ko. Adda man la sa ludsudak. Ipatpatag mo ka di ti anak mo. Ni Manang mat. Anya ka di ang klase ti salud sa date na. Natural. Anak ko nga rod, di patpatag ko. Apay ka di anadamag mo date. Ay, masansan ngamin ti panagsangit ti anak mo. Saan nyo ka nga ipatpatag? Gaputaad daan da ito'y iti sakit. Ay naman nang, among matiado apaka kumikuman mi kini Victor. Among matirigat mi ngagsapsapol para iti kanan mi, kan para iti agas ni Joshua. Juan, adaak ditan ating ko. Hangam saan kumamot arason da ita. Tapno mabaybayan nyo ti anak yo. Adapay ket di ko mga ipakita kan iparik nayo ti panang ipatagyo kan kuana. Gaputa adakat nga rod sakit na. Kinapudno na, maas asyanak iti ubing. Ngamin, pampanunutan ng awan serserbina. Kan padagsan laeng kada kayo. Sandra ating ko, maasi kayo kumamot iti anak yo. Sige Manang, takasaritak to ni Victor may papan iti dayta. Bumawi kami, iti anak mi. Oh, Kat, pinakan mo ka din dyan anak mo. Wan, itay pay. Dinigos ko matan. Iti kasta. Saanan amarigatan ni Manang Delia ang mga sikaso kan ko na. Agsubli ako ng syudad. Ijay ako nagtrabaho. Apeng agsubli ka pay lang itay. Mabalin ka mat ngagbirok iti sabali at trabaho dito. Agsubliak iti sigot a pagtrab-trabahwak. Napinpintas ijay, kandak-dakkel ti sweldo. Agkitak tungod lang iti dadunga pa amastra kak tapno dakdakkel ti masweldok. Amay pawit ko kada kayo. Barang maksayan tumutan ti panagrekreklamo. Siguradwam lang ang Victor. Ang mga noawan tumanan titong palam. Sandra, baliwam nga minday taan negatibo a panagpampanunot mo. Aha, negatibo tarupam. Basta siguradwam lang ang agtungpal ka kadagita nga ibagbagam. Tano saan? Jack Laamon, Victor. Oh, nga. Adti pay, oh. Oh, ibusam da ito, ya. Itikas ta, mabsog ka, ha? Ngal-ngalom an na imbag. Oh, da ito titanong. Uminom ka, tadi ka kat maltutan. Oo, inayadom, ah. Amom Sandra, maragsa kanak ang makakita iti kasta pa nga si Kasom iti anak mo. Makitak ti kinaragsak ni Joshua. Manang Delia. Nanang, Mhm. ni tatang, kakano, agawid. Jak mo iya amam. Idi kumapay na panalawas ti panagawid ni Victor. Ay, jak amo iti dayja at tao. Kanayon ang maitantan ti panagawid na. Yung kuna namat asigurado ka nun ti panagawid na inton umay a biyernes. Akat nasaya at matno kasta.
Ipasigurado na kuma. Tapno saan kayo amang namnama. Amang ano inton madamdama, maitantan tumanan ti panagawid na. Ay, makaamumatan no itantan naman yung ti panagawid na. No kayat na, di uray saanin nga agaw-awid. Makauma. Sapay kuma, taagawid, tatang. Miss ko, tatang. Di ka agdanag, Joshua. Agawid nga agawid ni tatang mo. Masiguradok akailiw na kamatan ti amam nakong. Kasta ka di? Ni Victor ti umawawag. Mabit lang mana nga, song batak ti awag na. Makamu ka pa lang kini Joshua. O sige, sige ating ko. Hello Victor, nakaawag ka man? Sandra, Apay, ada ka di problema? Matuloy ka di matlang ti panagawid mo inton Bernes? pakawanan na ka. Ngem saan akong nga agawid dita balay. Anya? Anya ti kayat mo asawan, Victor? Di ka man mangrabak itikas na? Adan sa baling ay ayatek, Sandra. Anya? Adan sa balim ko nam? Di mo kumamat aramidan ti kastoy kanyak, Victor. Kano kayo pa itiday ta, babae? Kinapudno na, nabayag kami. Hindi pa ila adda tayo dya syudad. So nagsubliak dito eh. Tapno sumurot akong kankwana. Awanan kay tibayin, Victor! Ayop ka! Manglilipot! Apay naramid mo ti kastoy kanyak, Victor. Pakawanan na. Ngem saan kan nga ayatan. Ni Mildred itante ayatan. Lading ita ka. Saan akong nga gawid dito balay. Awanan kay tibayin! Bastos ka! Ayop ka! Sandra, apa yan? Anya ti mapaspasamakan ka. Apay ngembarsak mo matan ti cellphone mo. Anya ka di timbaga ni Victor kan ka. Ni Victor, saanin nga sublipay. At na ka nun sa baling ay ayatan na. Kat isudan tagdan na ijay syudad. Ti ayop Victor. Talaga asaan ang mapagpiaran day jay alalaki. Irresponsable. Ala, husto na din ko. Di ka nagsangit. Agbalin ka kit di anatibkar para iti anak mo. Nanang, talaga ka di saanin awid tatang. Saanan? Iso amanipod ita. Saan mon asang kadagulit tinagan na? Tadjakon kayat amanggan na awatam? Iti ka ano man, saan nakamit lang nga impatag? Iso alipati mon ti amam. Di kag sangit-sangit dita akas lawing. Sumardang kan kunak. Ha? Agpada kayo iti amam. Awan serserbina. Malas kayo iti biyag ko. Saan kumada kayon nagbalin dadakal ko? Bad kayo. Wan! Saan ko maasyak tinagbalin nga inam? Asino nga min ayak ko matinaganak amayat amaadaan iti anak akas ken ka nga abnormal? Awan! Awan! Auntie. Ala, husto na ko. Di ka nagsangit, Wan. Auntie Delia. Nalabit nga imbati na kan kanyak ti inam. Ang di ka madalagan. Masigurado kasubyan na kan tumatlagan. Siguro, kasapulan ti inam ti agmaymaysa. Gapo ka dagiti problema paspasaran na ita. Saan? Saan ako susublyan? Di na namin ipatpatag.
Sana bali, Joshua. Adda aklaan dito Siyak ti mangipatagan ka. Ipariknakan ka ti panangipatag ti may sa apod-podno nga ina. Alahuston ka anakanuan. Agbalin ka kit di anatibkar. Kanayon mo alaglagipan nga ay ayaten na ka ni Papa Jesus. Kat mangipatulot da ito'y kadagiti tao ang mangipatagkan ka. Joshua! Joshua Barok! Auntie? Adda regalo kan ka. Talaga, auntie? Wen, atoy Charan! Inggatangan kay Tibadong. Wow! Pintas! Sana nga da ita. Atoy pa Tantaran! DVD ti paborito mga cartoons. Tapno at na buy-buyaan. Wow! Paborito cartoons! Thank you, auntie. Amom Joshua, naragsak ka makakita, naragsak ka kaanakan. Ayun gayam, sakba malipatak. Inton umaya pa nagsasarak. Ag-eskwela kan tumanan, wan? Agpay hiso? Wan. Saan atubang ti sakit mo tapno maka-eskwela ka? Ha? Basta inton umay adyon, i-enroll kanton iti sigod ang nag-eskwelaam. Igatangan kanto matan iti baro apag, kandad mapay ang masapsapol mo iti panag-eskwelaam. Ang yamanak, auntie? Happy birthday, Joshua! Happy birthday, Joshua! Atoy, adda regalo mi kan ka. Thank you, Mamanang Dayan, Manong Daniel. Agyaman ak unay, iti panangipatagyumat kin ni Joshua, anak ko. Awan anyaman na, mami. Imbilang mi mata ni Joshua, kas pudpud na kabsat mi. Ken, no asino dagiti ipatpatagyo. Napatagmutan kada kami, mami. Ipatpatag mimot ni Joshua. Kas iti panang ipatagyo kan kwa na, mami. Ala, magantay yung arutan, anak ko. Mabisinak matan. At iti cake, Joshua. Sige, rama na mata, mga ipusan ni Manang Muatayan kan Manong Muatayan. Wow! Gimas! Siyempre, siyak tinag-bake iti dayta. Para iti 15th birthday nako. Ala, mangan kayo laang anak ko. Ado pa'y tinluto ka makan. Naglaing ka agluto, auntie. Thank you. Awan anyaman na, Joshua. Kas iti ko na, adda aklaang dito'y para kan kakanakan. Aramidak amin akabaelak amang tulong kan ka. Kaslakano lang dayti. Ngamliman atawan tinapalabas, manipod imbati na katinam kanya. Kumusta ngatan nanang kun tatang naragsak ngata ita? Amo kasaan itabay pa ang tinamarswa. Ngamin, rinabiimot idang ikarkararakan. Siyempre, dengdenggan ni Papa Jesus dagiti kararag mo kanakan. Jakun namnamaan agsubli dapay ngem naragsakak gapo ta adda kayo ken adda manang dayan ken manong Daniel. Ne, adda tao. Mabit lang takitag no asino tagtok-tok-tok. Dayan, anak ko. Sikaman pa'y lang timang kita kin ni Joshua. Wan, mami! Manang Delia.
Sandra. Joshua, anak. Nabayag a panawan adita nagkita. Barukan. Amo, dakal o na iti panagyaman ko kin ni Auntie Madelia. Gaputay na iwanan na kay iti kasto unay. Napadakal na kay iti nasayaat. Wan ganyam. Nagustong matlaang kadidag iti regalong intet ko kan ka. Ginatang ko amin dagita ijay Taiwan. Apay kadi inala nak iti ayan Auntie Delia. Gaputa siya kung ti mga iwan kan ka, anak ko. Ah, Di ka agdanag. Tao may matlaang ni Auntie Adelia dito'y banay. Ison ti mga iwan kan ka, kabayatan ti pa nagtrabaho. talaga nanang. Wan anak ko. Pakawanan na kumakadagiti amin anak ko ramak. Amok nga da sakit tinakam mo kanyak iti kalabas. Ah, Ngam sapay la kumat, tamapakawanak. nanang. Amok ka saan pa'y anala daw ti amin. Tapnosol nitak dagiti nagkurangak kan ka anak ko. Ah, Ikarik, di kanton panawan. ah. Ipatpatag ka unay, anak ko. Miss F, daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Nalabit nga adu ti mangibaga nga siyak ti awan serserbina nga ina. Gapo ta binaybayak ti anak ko. Ngamsapay kumata maawatan da kakabsat. Tao aklaeng nga adda pagkapuyan na. Ammok asaan pay analadaw ti amin tapno solnitak dagiti nagkurangak iti anak ko. Ita adda kami nga agina ditoy laonyon. Adamot bastit ornong ko iti nagabrodak nga iso tinagpuunak iti maysa a grocery ken bagasan. Iso ita ti pakakumikuman mi nga agina. Awan matendamag ko kan ni Victor manipod inbati da kami. No sa dino man ti ayan na ita, sapay kumata naragsak iti baro a pamilya a binukal na. Aging galaangan ditoy Miss F ket agyaman ak unay iti anos mo anang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. To'y pagayam mo, Sandra. Ken ka pagayam, Sandra. Kunada nga rod nga adda rason winuga po iti amin a pasamak. Panagkunak ket ti anak mo ani Joshua ti swerte, wenno blessing nga inted ti apo ken ka. Pinanawan da kayuman ti asawam ngem addamot ti anak mo nga isu ita ti katakunaynay mo. Itirigat ken namay. Malaksid iti dayta adda pay ti kabsat ken kakaanakam nga amok amang ipatpatag-unay kada kayo nga agina. Ditay ko maupayan dagiti kakabsat ken anak nga addaan iti kasta asagubanit. Ngem ketdi ikkan tayo ida iti namnama. Linglingayan tayo ida ket ipasagepsep tayo kadakwada ti normal a panagbiag iti laksid ti sagubanit arikrik na anda. Nasaya at met ta nasapa ka anak ka ameris kadagiti nagbidutam ket namnamaek nga ikanda kayo pay ti apo iti naragragsak ken nabindisyon a panagbiag. Alakastan pagayam Sandra ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.